السلام عليكم جميعا، عاود نرحب بكم. اليوم باذن الله كما قلنا راح نديروا لا ريفيزيون تاع لا فيزيوباثولوجي وراح نبداو بلي زيتا دو شوك. Déjà, il faut noter qu'un état de choc est défini comme étant une insuffisance circulatoire. يعني راح يكون عندنا un problème في le système circulatoire وين ما يوصلش assez de sang les cellules تاعنا. Les cellules راح يكونوا en hypoperfusion، راح يكونوا en acidose، راح يكونوا ما يوصلهمش les nutriments. اي حتى يعني كي يطول هذا ليطا دو شوك وما نداويوهش رايحين نطيحوا في لا نيكروز. يس وهذه دونك هبه تكون بسبب ليبوكسي دونك لا ديمينيسيون اون اوكسيجين و ان ميم طون في لي نوتريمون هكذا. داكا على جال نقص لابور سونغان. يس دونك قبل ما نبداو لي زيتا دو شوك لازم نعرفوا سي كوا لي كونستيتيون تاع هذا لو سيستيم سيركولاتوار. Le système circulatoire fait trois composants. Le premier, c'est bien le cœur, la pompe cardiaque. Le deuxième, c'est le contenant, les vaisseaux sanguins. On va les vaisseaux sanguins qui ont le contenu, le sang. D'accord? Donc, dès qu'on a un problème sur la pompe cardiaque, ça sera un choc cardiogénique. Dès qu'on a un problème sur le sang, ça sera un choc hypovolémique. Et dès qu'on a un problème sur les vaisseaux par une vasoplégie, on peut dire c'est une vasodilatation exagérée des vaisseaux. Dans ce cas, si la cause de la vasoplégie est infectieuse, ça sera un choc septique. Et si la cause de la vasoplégie c'est une allergie, ça sera le choc anaphylactique. Yes, that's it. That's it. So, donc, نبداو بالشوك hypovolémique. اللي هو النقص في le volume du sang. اللي هو نقص في le volume du sang. Très Et bien. donc hypoperfusion, hypoxie, nécrose في la fin. كومون ما بين لي زيتا شوك. Exactement. La fin هذيك c'est l'hypoxie tout بين كامل les états de choc. ما اللي يختلف سي لو ميكانيزم. Exactement, le trouble. كيفاش تبدا الحالة فوالا كيفاش تبدا ومن بعد كيفاش تخلص شغل سي لا ميم شوز. Exactement. Donc le problème c'est le volume. Aïe, bismillah. Donc نبداو بالبروميير QCM وكل مرة راح نشرحه. Donc le premier QCM يقول لنا le choc hypovolémique vrai. Déjà dès لنا le choc hypovolémique vrai نعرفوا بلي عندنا deux types de choc hypovolémique. عندنا le premier c'est le choc hypovolémique vrai. C'est-à-dire هنايا le problème راه le sang في حد ذاته, c'est-à-dire que ما عندناش assez de sang. Soit فقدنا le sang par hémorragie, soit فقدنا le sang par déshydratation aiguë, soit par exemple par ODEM. المهم c'est que le compartiment liquidien ما عندناش بزاف. D'accord? Oui. Le choc hypovolémique اللي هو relatif اللي هو le deuxième type. هنايا la quantité de sang elle est suffisante. Le problème c'est les vaisseaux sanguins. Les vaisseaux sanguins راح يكونوا dilatés بزاف, c'est-à-dire راح يكونوا c'est ce qu'on appelle la vasoplégie, où درجة le calibre تاعهم il sera inadéquat مع le volume. Et donc malheureusement les vaisseaux ils ne peuvent pas mobiliser avec le sang. Ouais. D'accord. Donc vasodilatation par exemple ou bien. Voilà, ce sera par une vasodilatation exagérée. D'accord. Voilà, la vasoplégie. Exactement. Oui. Donc, nous allons les propositions. A s'observe au cours de l'évolution du septétisme à gram négatif positif. Donc, le choc hypovolémique vrai, il y a le choc septique. C'est le relatif. Exactement. D'accord. Donc, on va éliminer la proposition A ou le B. Parce que les deux septiques. D'accord. Il résulte de la diminution brutale de la masse sanguine circulante. C'est le tarif الحقيقي تاع le choc septique, تاع le choc hypovolémique. Oui. D'accord. Le D est secondaire à une défaillance de la pompe cardiaque. C'est faux. ما عندوش علاقة la pompe cardiaque. C'est le volume du sang. C'est le cardiogénique هذا. Oui, هذاك c'est le cardiogénique. Et il est dû à une vasoplégie, c'est faux parce que c'est le relatif. C'est le relatif, exactement. Et donc la réponse juste c'est C. Voilà. Pour le deuxième QCM, l'état de choc apparaît pour une hémorragie de plus de. Il faut noter qu'un état de choc, un état de choc hypovolémique. Bon, le volume sanguin c'est à peu près 4 litres. Non, 5 litres. 5 litres, oui.
dès qu'on a une perte de sang, elle va dépasser le 10%, ça sera un choc hypovolémique. Les 10%. Ok. 10%. 10%. 10. D'accord. Donc, ça sera la réponse B. Ok. D'accord. Ou كل ما يزيد le pourcentage يزيد la sévérité ou bien La sévérité, tu as le choc. Exactement. À partir de 10. À partir de 10. À partir du 10. Voilà, à partir de 10, ce sera un choc hypovolémique. D'accord. Oui. دقيقة ما قدرتش نكتب. ايوه نقدر نكتب هكا. يس دونك 10 سي بي. دونك غادي نشرحوا عليها سي 10%. دونك 10% par rapport à 5000 millilitres شحال طيح لنا؟ C'est 500 millilitres. C'est 500 millilitres. Donc 500 millilitres طاح. D'accord. Voilà. Si même هنايا كي نكومباروها مع l'hémoptysie هذيك à grande abondance اللي تكون supérieure à 300 millilitres. Donc c'est pour ça l'hémoptysie راح دينا état de choc. Donc il te faut 500 voilà. Et tout. D'accord. La même chose peut être donc hypovolémie. Donc normalement c'est la perte des liquides, œdème, etc. Donc brûlure ou là. Donc normalement c'est la même chose, le même mécanisme. Voilà. Mm-hmm. Pour le troisième QCM, le principal mécanisme compensateur au cours de choc hypovolémique. Maintenant, on va voir les mécanismes compensateurs. Parce que, subhanallah, dès qu'on a un problème le corps, on va voir des mécanismes compensateurs. Le cas de le choc hypovolémique, on aura 3 mécanismes compensateurs. Le premier sera le système nerveux sympathique. Daïmen. Le deuxième sera le système rénine-angiotensine-aldostérone. Et le troisième sera l'ADH. Le système rénine-angiotensine-aldostérone. Donc, le système sympathique. Le système sympathique, il va stimuler la médulo-surrénale pour sécréter l'adrénaline et la noradrénaline. Alors, l'adrénaline et la noradrénaline, qu'est-ce qu'ils vont faire? Elles vont premièrement augmenter la fréquence cardiaque, elles vont augmenter la contractilité, ou bien ce qu'on appelle l'ionotropisme. Exactement. Voilà. Et elles vont faire une vasoconstriction. Exact. Mais نشرحوا هذه على vasoconstriction هنايا باش ما نعاودوهاش بلو تار باسكو راح تبقى تتعاود. لا vasoconstriction اللي راح يديرها لو سيستم سامباتيك ماشي على كامل لو تيريتوار، راح يديرها على خلينا نقولوا راح يديرها على لي زورغان اللي ماشي نوبل. داكور. دونك شغل رايح ينقص لا سيركيلاسيون les organes les machines nobles qui ont le rein par exemple le foie la circulation splanchnique رايح ينحيلهم شغل رايح يتقشر وباش يمد le volume هذاك les organes nobles اللي هما le corps et le cerveau. C'est pour favoriser les organes nobles, privilégier les organes nobles كيفاش يقولوا au dépend يعني على حساب الاخرين les autres. Voilà. Les organes voilà. إذا كنا سقمنا هذا الشوك نحيناه راهم يعاودوا يرجعوا، ما إذا طولناهم يروحوا ليران etc. يكونوا ليزيون تاع هذوك لي ليزيون. Exactement. Voilà, هما les premiers اللي يشوفوا فيهم les lésions. Donc le rôle ou bien la cause علاش درنا vasoconstriction même c'est que normalement c'est pour augmenter le retour veineux هكذا. Pour augmenter la pression. Oui, ça oui, bien sûr. Ouais. وباش ما نطلعوا لا بريسيون ارتيريال باش نردوا نطلعوا لو روتور فينو. Exactement. Donc كي يطلع لو روتور فينو. هذه النقطة تاع كي يطلع لو روتور فينو ما فهمتش علاه. كي يدير فازوكونستريكسيون كيفاش حتى يطلع لك لو روتور فينو. Donc هضرنا على vasoconstriction normalement c'est هي كاين vasoconstriction veineuse و artérielle ياك هيبة. نو احنا محتاجوا الفينوز هنا. هي تسقسي على الفينوز. Parce que كاين artérielle هي الله أعلم pour le préserver les organes هذوك nobles. Mais veineuse الله أعلم normalement c'est veineuse هذه pour augmenter le retour veineux. كيفاش؟ c'est que les veines كي تزيدي لهم une pression جربي سي با حاجة كي تلبسي هكذا راح يطلع الدم الفوق فهمتي؟ Donc la vasoconstriction دائما كي كاين une pression une réduction du rayon كاين je sais pas quelle relation si tu as في biophysique كي تزيدي تنقصي في le rayon des vaisseaux راح تطلعي في la pression. Donc حتطلعي la pression الفوق حتى يطلع نقولوا la veine cave inférieure etc. يرجع le retour veineux تزيد la précharge كي تزيد la précharge
واش راح تزيد واش يسموه لو فوليوم ديجيكسيون systolique et donc يزيد le débit parce que le problème تاع هذو كامل les états de choc c'est le débit qu'on ناقص c'est pour ça la perfusion et tout ناقصين هذا هي ياك فوالا هيا دوك نقراو لي بروبوزيسيون تاع لو كي سي ام تاعنا قال لك la proposition A sera une hyperréactivité adrénergique c'est juste قلنا le système sympathique il va activer l'adrénaline ou la noradrénaline d'accord voilà هو le mécanisme principal voilà après on a une baisse du débit cardiaque non la baisse du débit cardiaque c'est l'axe en fait le phénomène هو mécanisme compensateur voilà la libération des prostaglandines en fait c'est faux parce que les prostaglandines c'est quoi ce sont des cytokines ils vont intervenir dans la réaction inflammatoire et ils sont des vasodilatateurs exactement ما عندهمش علاقه مع surtout les prostacyclines et tout هذو اللي يكونوا هما يديروا لا vasodilatation اذا ما غلط les PGI2 d'accord هذو وين نلقاهم في لو شوك سيبتيك même نلقاهم في لو شوك سيبتيك ونلقاهم في لو شوك يسموه surtout انافيلاكتيك exactement هذه réaction inflammatoire هاي والله باسكو كاين يقول لك هاد لي بروستاغلاندين عندهم ان افي سور لو كور ومن بعد في لو شوك سيبتيك اي تو لي بي جي اي 2 والسيروتونين وغيل ولا دوك نزيدو نشوفوهم ان شاء الله في لو شوك تاعنا مي هنا خاطينا صح نيكست d'accord la proposition D c'est la libération de la kénine la kénine هذه راح نشوفوها في لاشتيا ça sera الكور الاخر كامل la kénine c'est un vasodilateur il va induire le relâchement de muscles تاع l'endothélium تاع les vaisseaux d'accord donc خاطيه oui الMDF نسيت واش معناها نسيت جو سي با مثلا MDF المهم نو دوك نتفكرها بالك نكتبوها في كومونتير ولا المهم سيكو عندها une action ionotropique qui est négative c'est-à-dire que راح تنقص la contractilité ouais donc ni كامل العكس تسمى فوالا تسمى ce n'est pas un mécanisme compensateur وحنا ما قريناهاش غلطه دونك ما كاش لو كور هذا دي ميكانيزم تاع الكسيام صح donc ça sera la réponse A هاي بيان اصلا كي تجي تشوف لا كيسيون قال لك برينسيبال ميكانيزم تسمى انت لو فيت كو في ايبر اكتيفيتي انرجيتيك ادرينرجيك نقول تعرفي تروحي ديريكت ليها تو سامبلومون ايوه وحنا زيد عندنا كي سي اس ماشي كي سي ام دونك هي صحتنا اي والله فوالا يا دونك لو كاتريام لا كاتريام كيستيون au cours de la phase initiale de choc hypovolémique la résistance artérielle vasculaire المهم الحاجه الاولى c'est que déjà قالوا لنا une phase initiale c'est-à-dire que le choc hypovolémique تاعنا va passer par plusieurs étapes عندنا l'étape الاولى ce sera une étape qui est compensée وين رايحين يدخلوا les trois mécanismes compensateurs اللي حكينا عليهم في le QCM 3 Après, le stade 2 sera le stade où il y aura un épuisement par les mécanismes compensateurs. Oui. La compensation, voilà. Et le stade 3 sera le stade irréversible où on aura des lésions. Là, c'est les lésions, les viscères et les parois artérielles. Exactement. Donc, nous avons la résistance vasculaire systémique. Déjà, c'est quoi une résistance vasculaire? La résistance vasculaire systémique, c'est la résistance السيستميك يتحكموا فيها زوج حوايج عاودي هبه شكون اللي رحت سمعتوا هبه ما سمعتوهاش ما سمعناهاش دونك عاودي لا كونيكسيون من عندك ار في اس برك فوالا عاودي داكور تسمعوا هكا وي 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 donc la résistance vasculaire systémique ça sera la résistance اللي يديرها les vaisseaux contre l'écoulement du sang yes d'accord donc يتحكموا فيها زوج حوايج الحاجه الاولى c'est le calibre تاع le vaisseau c'est le rayon hein donc dès que le calibre تاع le rayon ينقص تزيد la résistance artérielle donc c'est كيفاش نقولوا inversement proportionnel مع بعضهم وي هذه تاع العام اللي فات والحاجه الثانيه ce sera la viscosité dès qu'on aura une augmentation de la viscosité تزيد معها la résistance artérielle systémique d'accord donc هكذا d'accord donc
هنايا بون كاين ان بوتي بروبليم مي بون حنايا قلنا في لي ميكانيزم كومبونساتور ديجا بلي عندنا لاكتيفاسيون تاع لو سيستيم نيرفو سيمباتيك اللي راح يدير لنا اون فازوكونستريكسيون. وي Donc, ça sera une augmentation de la résistance vasculaire. Parce que vasoconstriction, on pousse le calibre, dit la résistance vasculaire. وي خلاص. Donc, il prend le débit cardiaque. Le débit cardiaque, ce qui est mentionné dans le cours ou la série jaune, que le débit cardiaque, la phase initiale, elle est ناقص. ومن بعد في la deuxième phase, راح يكون يزيد ينقص أكثر. D'accord. D'accord, donc nous, on a coché la réponse qui est A. D'accord. Donc la résistance vasculaire systémique va augmenter alors que le débit cardiaque va être diminué. Donc, إذا جينا احنا initial, est-ce que ça fait la compensation ياك؟ ما فادتش le débit هكذا. Ah ouais. Donc ça فيها c'est que صح les résistances زادوا donc علاش pour but على جال لا بريسيون باش يطلعوها اي تو. هنا لا بريسيون اسكو تطلع ولا ما تطلعش لا بريسيون جو سي با لا بريسيون سي نتبعوا العلاقه تاع لا بريسيون تساوي الديبي كاردياك هذه ولا ريزيستانس. دونك عندنا ان ديبي يهبط ولا ريزيستانس تطلع. دونك تبقى هابطه ولا ستابل. اسنا نشوفوا الطريقه. ايوا كونفيرمو. دونك لا بريسيون ارتيريال راح تهبط. داكا الطابلو هذاك لا بريسيون راح تهبط راح تكون هابطه في لي دو فاز. لي دو فاز فوالا. دونك معناتها ما تفيدش فيها لا كومبونساسيون. Voilà, malgré la compensation, ça reste que tout au long de l'état de choc, c'est pas avec la pression hapa, malgré la compensation. Donc le débit ou la pression, les deux ما راحش عادوا يطلعوا. Sauf les résistances برك اللي يزيدوا, mais ما كانش زعما ان ايفي مليح باين. Ici, voilà. Sauf la protection du cerveau et du cœur. هذو اللي ايوه bien sûr. هاي دونك هذه هي. ايا next. اذا كاين اون كيستيون الاخرين قولوا ما تخلوش يقلبكم. صح 5. ما فهمتش برك علاش لو ديبي كاردياك ينقص. لو ديبي كاردياك علاش ديجا نقص باسكو لو فاز انيسيال علاش ينقص الوغ كو شغل لا كومبونساسيون راهي اكثر ما يمكن في لا فاز انيسيال لا جو Ça بونس ne suffit pas. بدلي ما تكفيش. وي باسكو علاش هنا قد ما ترجع لو بروبليم وين سي لو فوليوم دو سون. اصلا لو فوليوم دو سون ناقص. دونك قد ما تجيب بالك صح طلع قد ما طلع على بري شارج ما تكفيش ما يكفيكش لو فوليوم هذاك باش دير ان بون ديبي كاردياك. داكور قرعه كي تكون معمره ولا تكون فارغه باغ اكزومبل شويه فيها الماء باك من تحت ولا صح تعصريها هكذا ما راحش يخرج. فوالا سي سا. Là, c'était un bon exemple. اكزاكتومون. هيا نروحوا لو 5. يا اخي هكا لو 5 ولا نزيدو نكملوا في ليكزامبل دقيقه. ولا تكون هذا لا بوتاي تكون بالزجاج قد ما ديرها ما كاين حد يدير والو. دونك سي ان شوك كارديوجينيك. هذا سي لو بروبليم في لا بوتاي. مي كي تكون قرعه اون بلاستيك مي لو فوليوم ناقص قد ما دير ما عندك ماكش تخرج لو سون هذاك هيبوفوليميك. هاي والله فوالا. هاي صح. برك ان بتي ديتاي في هذا اسمه كوريجي تاع ادم روماني اللي داروا قال لك سي لا ريبونس سي سي. دونك قال لك لو اسمه et les résistances معناتها عندك vasoconstriction qui est augmentée معناتها résistance augmentée tout comme le débit cardiaque هو دار. وي تناقشنا فيها ديجا سيتي بالك غلط باسكو راه مونسيوني في الكور بلي لو ديبي يهبط في لي دو فاز. داكور سما حنا اون فا كوشي لا على حساب نوتر كور. داكور خلاص. دوكا لو 5 ليبوفوليمي سوبسيرف او كور. دوكا وقتاش تكون عندنا اون ايبوفوليمي. لو شوك انافيلاكتيك ولو شوك انفيكسيو هادوما لي دو وي راح يديروا لنا لو شوك ايبوفوليميك ريلاتيف ياك بار فازوبليجي. وي لو شوك كارديوجينيك ما يديرناش باسكو لو بروبليم ماشي في لو سون سا سرا في لا بومب. وي داكور. دي دوكا لي برولور وي راح يخرجنا لو دم. فوالا كومون كيفاش لو ميكانيزم تاع لا برولور
c'est que lors qu'il y a une brûlure, il y a une perte excessive de protéines. Ouais. Oui, donc les protéines, qu'est-ce qu'ils vont exercer? Ils vont exercer avec la pression oncotique. على جال واش ينقصوا لي بروتين شغل على جال الحريقه C'est une perte de substance déjà. على جال لا بيرت دو سبستانس اوكي Parce que c'est une brûlure. Voilà. Donc, تنقص la pression oncotique. Qui تنقص la pression oncotique, l'eau va fuir, le plasma va fuir le compartiment vasculaire. Voilà. Donc, على جال هذه. Donc, le polyurie osmotique, c'est quoi? هذه bien sûr راح دير لنا un choc hypovolémique. Ouais. Le polyurie هذه osmotique راح نديو l'exemple par exemple تاع le diabète sucré. Dès qu'on aura une hyperglycémie, elle va dépasser le 5 grammes par litre. Et d'un manière, je repasse le tout. Bon, je pense ça. Je pense 5 grammes par litre. C'est que on aura une... وين le glucose يخرج ياك في les urines. Les urines, voilà. C'est 5, d'accord. Oui, normalement. Non, voilà, normalement c'est 5. Donc le glucose رايح يخرج في les urines. احنا على بالنا بلي le glucose c'est une molécule qui est osmotiquement active. Donc elle va attirer معها l'eau. Oui. D'accord, donc يخرج le glucose يدي معاه l'eau في les urines. D'accord. هذه نعيطوا لها la polyurie osmotique. C'est ça, donc ça sera les réponses. Le A, le B, le D ou le E. Ah, c'est ça. Donc, كما هذا قلنا c'est relatif, c'est que les vaisseaux راح يكبروا راح يزيدوا تصير dilatation كبيرة وين ما يقدرش حتى يمشوا معاهم لو سون c'est que خلاص يولي je sais pas كيفاش l'exemple mais هذه هي صح. نروحوا للسيزيام QCM. Le choc hypovolémique peut être dû à. Donc, راح نشوفوا sur les étiologies تاع le choc hypovolémique. الحاجة الأولى une fracture de la hanche. Chaque fracture, que ce soit de la hanche ou la même تاع الفيمur, ça راح تمد لنا des hémorragies qui sont mortelles. Ouais. D'accord? Donc, ouais. ça sera un choc hypovolémique. La vasoplégie. La vasoplégie, c'est la vasodilatation exagérée تاع les vaisseaux. راح تمد لنا hypovolémie qui est relative. Relatif, ouais. D'accord. L'hypotension artérielle. L'hypotension artérielle, c'est une cause, c'est une conséquence. C'est un résultat, ouais. Voilà, c'est une qui تنقص la volémie, تنقص la tension artérielle. Donc, voilà. Et l'hémorragie digestive, déjà, c'est une hémorragie. Donc, راح تعطينا un choc hypovolémique. Et c'est quoi l'allergie alimentaire? Non, l'allergie راح تكون le choc anaphylactique. Oui. Mais est-ce que هاد l'allergie alimentaire qui dit لك يسموها choc vasoplégie est-ce que donc تكون indirectement ولا لا je sais pas je sais انا تاني خممت فيها ما كي شفتو ما كنتش دونك قلت راح ندير ان شوك انافيلاكتيك يعني باغ بريوريتي وتكون لي ريلاتيف ومعليش دونك اللي راكم تسمعوا ايوا صح ميم فازوبليجي سي بريسك سي لا ميم شوز لا وي ولا فازوبليجي تاني نورمالمون وي يدير لك شوك يعني تكون في الشوك انافيلاكتيك وسيبتيك نو ومن بعد relatif donc c'est relatif يولي un choc volumique relatif d'accord ouais et donc c'est ça sera le A ou le B ou le D ou le E يعني بين قوسين نديروها كيما في يديرها خلاص le E بين قوسين. Donc le 7e QCM au cours du choc hypovolémique هذا سهل نحكوا على les organes nobles اللي نمدوا لهم la circulation. Le cœur et le cerveau. Le poumon. باين le cerveau. Le cœur et le cerveau. Ça. Le choc hypovolémique se traduit par bon هنايا راهم يحكوا لنا في les propositions كامله راهم يحكوا على le retour veineux وعلى le débit cardiaque. Ouais. احنا على بالنا بلي في لو شوك hypovolémique déjà في tout état de choc راح يكون عندنا une diminution du débit cardiaque. Ouais. خلاص. Donc le retour veineux parce que on n'a pas déjà assez de sang donc le retour veineux راح يكون ناقص c'est clair. Ouais. Donc ça sera la réponse B. Retour donc, veineux diminué. Les deux ناقصين. Et le débit cardiaque diminué. Voilà. C'est ça. Congète peut-être compenser peut-être le retour veineux يزيد mais le débit cardiaque يبقى ناقص. Voilà. والله أعلم. Donc c'est B.
بصح بيسك راك ايبوفوليميك دونك مهما تزيد بالك لو روتور فينو ما راكش غتلحق تكون كومام ما حيش تقدر تقول عليه روتور فينو اوغمونتي شغل يا دوب هكا يطلع لك برك الله اعلم يكون اوغمونتي الله اعلم يعني والله بيسك يعني راك في ايبوفوليمي يعني راك ايموراجي زعما ولا وي هي كيما قلت لكم دائما نشوفوا سي كاين وين هذا السيستم ار ا يسموه غينين انجيوتنسين الدوستيرون اي تو كاين وين يكون لوكال لي في تاعو لوكال كيما قلنا على لاختار رينال اي تو هذه كيما قلنا بور بروتيجي وكاين وين يكون au niveau veineux c'est le but تاعو normalement c'est le retour veineux. Justement, parce qu'il y en a des mécanismes qui le rôle d'augmenter la volémique, le choc hypovolémique. Exactement. Donc, même l'aldostérone, l'ADH. L'ADH, ils vont augmenter la volémie. Voilà. Je ne sais pas ça علاش ما ينجحوش زعما إذا كان 10% برك par rapport à 50% ولا je sais pas. Oui, peut-être par rapport à شحال راح sévère هذاك le choc. Oui, bien sûr. La 9e donc oui l'hypoperfusion tissulaire شوفوا تو الهوا راهم يحكيونا على لي تيسيو hypoperfusion tissulaire d'un choc peut être responsable des signes suivants يعني واش هما les signes تاع une hypoperfusion tissulaire الحاجه الاولى oligurie c'est-à-dire qu'on aura une diminution des urines de volume des urines ça sera l'hypoperfusion de rein le débit de filtration glomérulaire راح ينقص ما عندهاش assez de sang ما عندهاش assez des urines. Oui. D'accord. Les crises de convulsion, ça sera une hypoperfusion cérébrale. D'accord. Donc convulsion c'est quoi? Donc normalement c'est musculaire ou bien حاجة هكذا ياك. كيما une crise ولا. Voilà, شغل يبدا يتخبط c'est ça. D'accord. Donc c'est à cause du cerveau. Voilà, hypoperfusion cérébrale. D'accord. Hypoperfusion. Ça. Donc les marbrures. Les marbrures cutanées, واش معناها marbrure؟ معناها l'aspect تاع لابو تاعنا راح يكون comme le marbre. كيما الرخام. يكون فيها دي هكا دي تريك اللي هما شفتو كي تبردوا ولا واحد كي يكون في البرد يدو تبان واحد لي بوين هكذا جو سي ماربر. فوالا. علاش هذه باسكو سي بوكو بلو ايفيدون في l'état de choc. يعني اكثر من كي تبرد برك. Ouais. علاش باسكو تو سامبلومون درنا اون فازوكونستريكسيون كوتاني باش نمدوا لو سون ديجا اصلا ما عندناش اسي دو فوليوم ما عندناش اسي دو سون وزدنا درنا اون فازوكونستريكسيون لو كومبارتيمون كوتاني تاعنا باش نمدوا لي زورغان نوبل داكور دونك اون اورا دي ماربرور كوتاني. وي سي لو ميم كا كي واحد يبرد في كي واحد يبرد واش يدير فازوكونستريكسيون باش لا تمبيراتور هذيك ما تخرجش برا دونك سي بور سا لو ميم ايفي. Voilà. L'hyperlactatémie, c'est-à-dire l'augmentation du taux de la... les marbrures ما باليش اذا تخمامي راه صح قولوا لي تكون عندك فازوكونستريكسيون ياك فازوكونستريكسيون كوتاني مثلا هذوك لي زارتيريول تاع لابو صرا لهم اون فاتيغابيليتي يعني يعياو تالمو صرا اون فازوكونستريكسيون كو تلحق يعني او فور اي ميزور صرا يعني شوفوا برك جاوبوني برك اذا صحيحه ولا لا كي تصرا هذيك لا فاتيغابيليتي tellement شغل constriction que تصرا une vasoplégie لهذوك لي زارتيريول وبالتالي كي تصرا لهم vasoplégie c'est-à-dire dilatation au niveau cutané نرماركيو هذوك شغل يزرقوا هذوك شغل يزرقوا الله اعلم. انا ثاني الله اعلم جو التفسير سي كو الصون ما يكونش في هذيك البلاصه سي اي روح هذا كنحاول عليها بتاتر كش ما نلقاو ولا. Donc, la réponse D, c'est l'hyperlactatémie. Bon, on a l'état de choc, les cellules en hypoxie. Donc, ils vont faire le métabolisme en anaérobiose, mais ils vont faire la chaîne respiratoire parce que manque l'oxygène. Donc, ils vont faire la fermentation lactique. Donc, on aura une production d'acide lactique. L'hyperlactatémie, elle sera responsable de l'acidose métabolique. Oui. Ouais. l'hyperlactatémie هذه قالت لنا البروف اللي سي ان سين ماجور تاع ليتا شوك شغل كي تلقى باسكو يجي من ليبوكسي يجي من ليبوكسي دونك ما عندكش باش تخدم لا سيلول تخدم ديباني روحها باللاكتات يعني قصدي زعما وجدك واحد في لي زورجونس كي تلقى عنده هايبرلاكتاتيمي اعرف ديريكت
شغل ça oriente vers un état de choc داك واش حبيت نقول وي وزيد تلقاه هنايا دونك تلقاه يدير في يسموها بوليبني ولا يسموها بور l'attaque polypnée voilà ياك باش يكمبونسي هذه لاسيدوز الاسيدوز ميتابوليك وي باش يخرج السي او 2 هذاك يسموه ديسوت voilà donc l'hypoxémie l'hypoxémie c'est il faut faire la différence entre hypoxémie et hypoxie hypoxémie c'est l'oxygène ينقص في les tissus في les cellules or l'hypoxémie l'oxygène ينقص في le sang et donc احنا رانا نحكوا على l'hypoperfusion qui est tissulaire يعني ماشي خاصه بلو سون ما بالك هذه يعني وي جو سي باسكو ما نقدروش نعتبروه كوم تيسيو سونغان مي en fait نكون تكون عندنا ايبوكسي باسكو نو باسكو لو بروبليم شغل هو ماشي لو سون باغ اكزومبل l'hémoglobine ما راحش يفيكسي في لو سون بيان ولا سي كو لو سون بعد ما عندناش بزاف يعني لو بروبليم ما راحش في لو سون فهمتوني جو سي با اسكو فهمتو عاودي ما نقدروش نقولوا ايبوكسيمي باسكو ايبوكسيمي دونك O2 ناقص في لو سون هكذا صح دونك l'hypoperfusion tissulaire تكون ايبوكسي هي اللي نعرفوها اكثر في لي تيسيو سي l'hypoxie voilà دونك اسكو دوكا الاكسجين راح ينقص ولا ما ينقصش باسكو نقص لو سون في روحو هكذا نو انا راني نقول اسكو نقدروا نعتبروا لو سون كوم ان تيسيو ثاني وي سي ان تيسيو سانغان مي ما تصرناش ماشي ما صراتناش اون ايبوكسيمي باسكو ليبوكسيمي واش معناها لو سون باغ اكزومبل تاعنا il ne fixe pas l'hémoglobine ناقص ولا زعما نو حنا في ليتا دو شوك ماشي المشكل ماشي في ليموغلوبين ولا في حاجه واحده اخرى سي لو سون في حد ذاته ناقص وي فهمتوا مي اسكو كي ينقص لو سون نقص معاه l'hémoglobine et donc la fixation تاع الاكسجين et tout ولا لا هذه ما دخلناش فيها هذا ما ديتاي ما دخلناش فيها l'essence donc on va pas le cocher بديروا كيما دار هذا ça sera une réponse fausse oui donc les réponses sont pardon je peux dire quelque chose oui en fait هي parce que l'hypoxémie en fait le volume ماهوش ناقص في le sang je sais pas Rim واش صرا ما كنتش تسجلوا la connexion اسمع ديري ريكورد سكور ديري راني بالتليفون شكون يلعب بالبيسي شكون بالبيسي يدير ان ريكورد اون كا انا تروح لي لا كونيكسيون لا نديروا هذاك الريكورد ثاني دونك واش قلنا لي ريبونس هنايا سون ا بي سي اي دي voilà هادو سي لا ريبونس واقع لك ريبونس فوس ما تكونش يدير دونك خلاص دونك كاينه واحده وخلاص هذه سي الاو هاي لو QCM 10 واش يقول لك à propos du choc hémorragique les signes cliniques apparaissent au-delà de 25 de perte de la masse sanguine c'est faux قلنا c'est au-delà de 10%. La gazométrie sanguine retrouve fréquemment une acidose respiratoire. Non. C'est faux. راح نلقاو acidose métabolique par hyperlactatémie. L'oligurie est un bon reflet du retentissement rénal du choc. Déjà, شكون فهم c'est quoi un retentissement rénal du choc? Retentissement. الكونسيكونس على لو ران بهذاك ليتا شوك كي صرا لك هذاك ليتا شوك لو روتونتيسمون رينال وي لو ريزولتا رينال ولا حاجه هكذا لا كونسيكونس رينال روتونتيسمون اصلا معناتها ارتداد شغل كيفاش ارتدت هذيك الحاجه كيفاش اثر فوالا وي دونك ان فيت بون حنا على بالنا لو شوك ايبوفوليميك يقدر يدير لنا اتنت رينال اللي نعيطوا لها فونكسيونيل سيتادير كو لو بروبليم ماشي في لو ران دونك تقدر تكون اوليغوري ماشي باسكو لو ران راه مريض سي باسكو
واو. بصراحة. دونك اسمها تتراحت. هيبة عندك لاديتيس؟ لا ما عنديش. صح نستناو هذاك تجي. هذه زعما تكلت عليها قلت هذه ريكورد. خلاص دوك نزيد نبعثوا لهبة. يس ماريا غادة شكون اللي هم هنا؟ بوكو. شكون هذا بوكو؟ عرف عن نفسك. صافا كم كيش نقول هاي ماشية. صافا يا بيان. صافا بيان. قولوا لي شكون بوكو هذا. صح ويس اسماء. هبة بعثت لك. هبة هاي رجعت ما هاي معليش. اون سي جامي. المهم خليها عندك باش تشوفيه. خلاص. اوكا وعبت راحت. اسماء بارطاجي. أنور خليني نبارطاجي قبل. يس do it. دوك ندير هذا دوك. سي بون. وين وصلنا للديس ياك؟ دقيقة. autoriser l'enregistrement. غادة تغدي ديري ريكورد. دونك لو 10 قلنا بون الاول بيخلص فريناها لوليغوري ثاني ماشي ان بون ريفلي. ما نقدروش نقول ان بون ريفلي باسكو ماشي توجور تكون عندنا اوليغوري باغ اتنت رينال. مي واش قصدو ان بون حاجة مليحة ولا واش هذه؟ انا ما فهمتهاش. سيتادير كو نهار تكون عندنا اون اوليغوري يعني شغل الفا نو كونفيرمي بلي عندنا باغ اكزومبل انسوفيزونس رينال ولا شغل يكون سين سوفيزون. فوالا باش نقولوا بلي عندنا مرض في لوغا. داكور. ماشي شرط ماشي قصدو لدرجه انه حتى يكون مرض غينال. روتونديسمون غينال سيتادير شغل واش اثر على لا فونكسيون غينال. ماشي شرط حتى تكون عندك انسوفيزونس. شغل كيفاش استجاب لو غان ليتا شوك ديالك. انا هكا فهمتها. استجاب لو غان ليتا شوك باغ اون اوليغوري. مي اسكو مليحه ولا ماشي مليحه هذه ما على باليش. خاطش ما قالكش سي ان ريفلي برينسيبال ولا حاجه هكذا. سي ان بون دونك باينه غلطه. ديما غلطه بطلنا. اوكي ان فيت مهم كوشينها غلطه. سي اون فو لير قال لك اسمع قال لك 10 l'oliguri peut s'installer d'emblée. peut s'installer d'emblée يعني ماشي لازم لو غان. داكور صح. دومبلي كيفاش معناتها شغل على لافونس من قبل دومبلي. ساعة نطيح في واحد الفوكابيلير. لا نورمالمون دومبلي معناتها شغل بريكوسيمون شغل في الديبي. مي اسكو قصدو لوليغوري تجي قبل ما تصرا اون اتنت غينال. دقيقة نكونفيرمي سمسم. أمبلي هنا قال لك على الفور يعني جوست يصرى الشوك هيموراجيك. اكزاكتومون يصرى ماشي حتى تصرى لك اتنت غينال سي صا غينال فوالا كيما داكور فوالا. La survenue d'une bradycardie est un signe de gravité. La bon حنا مع الاول كي يكون عندنا لي ميكانيزم كومبونساتور راح يديروا لنا لا تاكيكاردي مي نقدروا تقدر تجينا بغادي. اذا جات بغادي ça c'est le cas non réversible. C'est le cas le plus grave, le stade 3 هذاك le cas non réversible. Donc c'est un signe de gravité. Oui, mais on peut pas dire ça parce que اصلا le choc راه grave. تسمى في الستاد initial تاعو راه grave. de gravité معناتها باللي كي devenu irréversible.
d'accord. l'oligurie est un bon reflet. هذيك je sais pas. صح. Donc, لا ça sera ديرنيير لا ديرنيير وش قصدوا l'obnubilation l'obnubilation, c'est un état de conscience altéré. ولا C'est ما يكونش agitation conscient. c'est C'est تهيج je sais pas هكذا ولا voilà, c'est une excitation psychique هكا. donc هذو كامل cérébral لا Voilà, c'est une baisse de perfusion cérébrale. d'accord donc هذه هاي juste l'autre je sais La pas réponse D. Parce que je gagne la réponse juste. Donc, les autres sont faux. Sont fausses. La proposition D. T'as la bradycardie. La bradycardie, c'est un signe de gravité. هذه ما بيش إذا قالتها البروف الكور بصح قالتها assisté واقيلا قالتها بليك le fait que الحقتي la bradycardie c'est tellement compensé في l'état de choc تاعك c'est le stade final انك تلحقي la bradycardie donc c'est vrai la réponse est vraie normalement maintenant نعتبروا ماني بصح البروف يعني en ce qui concerne la bradycardie قالت لك c'est un signe de gravité. justement هذا واش قلت parce que أنا هذه ça ne compense pas. أنا نعرف لو سين دو براديكاردي في لو شوك انافيلاكتيك سي فري يا كامل يشبهوا لي ميكانيزم تكون كاينه تاكيكاردي مي لو بروف لا فيديو سان قال لك قادر تجينا براديكاردي مي سي با ان بون سين دونك نقطه مشتركه بالك Voilà, c'est pas un bon signe donc c'est un signe de gravité. وي وي معليش احنا نقولوا دي اي او والله دي بين قوسين وي دي بين قوسين كيما ادم قال لك نو ريفرسيبل دونك نورمالمون سي غراف اي معليش صح 11 صح ال 11 ما تشوفوش لي ريبونس هذه سهله ال 11 سي نحفظها سي نحفظوا لي فوليوم تاع لي ستات تاع ليتا دو شوك بون الحاجه الاولى سي كي قلنا ايتا دو شوك يكون سوبيريور على يعني كي نفقدوا 500 مليلتر يبدا ليتا دو شوك هيموراجيك وي ومن بعد عندنا ان شوك عندنا 3 فاز لو شوك ليجي كي نفقدوا اونتر 50 حتى 1000 مليلتر 500,000 قصدك ياك وي 500 1000 لو شوك موديري يكون من 1000 حتى 1750 مليلتر هذا موديري صح واللي قبله سي نوتر كا ان فات هذا اللي فوق سي لو شوك ليجي والاول جو سي با المهم سي يبدا يبدا لو شوك ليسونسيال هذيك يبدا بها سي لو ديبي وي لو شوك سيفير سي اونتر ليجر من 500,000 بعدها من 1000 ل 1750 بعدها من 1750 حتى ل 2500 لابسون هذه يكون تحت ال 500 ملي مورتيل خلاص مورتيل وين هذا 1750 ل 2500 مورتيل لو شوك سيفير مورتيل وحده شغل مورتيل خلاص مورتيل مال اكثر من 2500 نورمالمون وي سي كو هذا راه نص الدم تاعو راح فوالا نفقدوا نص اكثر من نص دونك هذو ايش فوا عليهم 500 1000 ديروهم سلم كما السلم الزماني هذا 1750 و 1500 سهل 2000 فوالا سي 2000 وي دونك في نوتر كاس سي ان شوك كي موديري 1500 محصورة بين 1000 وبين 1750 دونك سي ان شوك موديري يب كملنا مع لو شوك ايبوفوليميك وي كاش ما كاين اديسيون جو سي با حاجة هكذا نورمالمون سيتي شامل لي كيو سي ام ان شاء الله مام تاع ماي ستيديا ملاح سكو نحل فيهم ملاح باغ اكزومبل كاين بزاف كاين بزاف كاين معليش صح قد ما تحلوا بصح مليحه شوفوا اذا قدرتوا كاع لا ديرنيير نوي ليله الرعد هذيك بدو حلوا برك في كي سي ام اوصو 1000 نورمال 1500 كي سي ام ان شاء الله ويجوكم 80
في 2 كي في نهار الاكزام. اي صح، هذاك واش نروحو كارديوجينيك. هاي درت السون دكا سي اسماء درنا له شوك.